Тиксии Булун улууһа. Табаһыттар быйылгы слеттара манна барда. Хаһаайыттарыгар кыайыыны аҕалбыт, үөрүүнү-көтүүнү үксэппит табалар барахсаттар бу кадрга бүтэһик сүүрүүлэрэ. Барыта этэҥҥэ бүппүтэ, онтон ити бүтэһигэр кэлэннэр ити дьиикэйдэр кэлэннэр ити хайаатылар өстөөхтөр биллэр дьон уже билиннэхтэрэ Дьиэ табаларын кыыл табаларын кытта киһи бутуйбат. Ол бу хаартыскаҕа уот харахха көстөр. Күһүр табаһыттара сүүрүк табаларын хас да сыл бүөбэйдээн, дьарыктаан, күрэхтэһиигэ аҕалан баран, биирдэ ытыс соттон кэбиспиттэриттэн айманаллар. Айах сааннаах норуокка табаны ытан өлөрүү хаһан да буолбатах түгэн диэн бэлиэтииллэр. Инниги просто хаалларар хатаммат. Конечно, это диэн эттэххэ, этини үчүгдүк көрөн, буруйдааҕы булан, всенародно кинини көрдөрөн туохтуохха наада. Буруйун эппиэттиэн эппиэттиэхтээхтэр. Ким да буоллун ити. Билигин Тиксиигэ табалары өлөрүүнэн туох баар силиэстийэ үлэ барыта барда. Барыллаан көрүүнэн табалары бөдөҥ калибрдаах саанан ыппыттара биллэр. Муус устар 56 күн түүнүгэр Тиксииттэн 20 километр сиргэ таба өлүктэрэ көстүбүтэ. 19 өлбүт, 5 бааһырбыт. Билигин манан бэрэбиэркэ барар, холуобунай дьыала арыллыа. Күн бүгүн эдэннээх быһымайгы буруйдаахтара булулуннулар. Сурахха тарҕаммыт 30 таба хоромньуланна диэн сыыһа, 24 таба эмсэҕэлэннэ диэн чопчуланна. Онон холуобунай дьыаларыларга бэлэмнэнэр. Алена Максим Бурцев, Вести.